limeneli. Msonkhano wa nkhani umenewu akambapo nkhani zikulu zokwana zitatu. Nkhani yoyamba kunena kuti sakufuna bungwe lija la chisankho la MEC ligwiritse ntchito makina aja onena za chisankho aja ochoko kampani ya Smartmatic, komanso onena kuti akufunitsa kampani yoyima pa yokha ikalowe makina amenewa ikafufuze kuti ndondomeko yonse ya chisankho ikuyenda bwanji, komanso ngati pali zina zotsamwitsa aziunikire. China akunena kuti apereka masiku 14 ku bungwe limene la MEC kunena kuti liunikire zonse zimene aliuza amenepa, komanso mbali ina akunena kuti iwo ngati gulu akufuna akuluakulu azisankho amakamaka amene akuyimira nawo pa chisankho chimenechi, atsogoleri ama MP ndi ena amene afuna kukhala maudindo amenewo aulule chuma chimene ali nacho, komanso ogwira ntchito onse amboma aululenso chuma chonse chimene ali nacho. Ndi cholinga chonena kuti mwina alimbane ndi mchitidwe wa chinyengo kapena wa ziphuphu, kuti mwina akazapambana pa chisankho chobwerachi anthu adzadzuza kuti awa chuma chawo chili motere anachipeza motere. Ndiye mzoyankhula zathu za lero tikubwera ndi mutu onena kuti tikufuna tisanthule chilungamo. Pamene pakuoneka kuti chilungamocho sichikuoneka, Amalawi adziwe chilungamo chimenechi. Chotero tikunena kuti tikuyitanira kwambiri pakuchita zinthu mwambalambanda komanso moona mtima, makamaka kwa atsogoleri amene ife Amalawi timaatuma. Ili ndi dziko limene lakhazikika kwambiri pakuchita zinthu moona mtima komanso kudalira atsogoleri athu. Chotero timanena kuti mchitidwe umenewu ukuyenera uyambe kapenano ukhazikike kwambiri ndi atsogoleri amene akutisogolera ife mdziko muno. Koma tikayang'ana mdziko lathu la Malawi tikuona kuti pali zinthu zambiri zimene zili kukachetechete sizikuyankhulidwa, komano zinthu zimene zikufunikira ndithu kuna kuti Amalawi mwangati nzika amve zoonadi zake zenizeni. Chifukwa cha chimenechi ndimafunanso ndithokoze kwambiri anzathu amavyete amene apanganso indosi mkumano umene takumana nanu natola nkhani ndi cholinga chonatinso Amalawi nonse mumve ndi chiyani chimene takutengerani. Ife mwangati Amalawi First tikufuna kulimbikitsa kuna kuti Amalawi tisamakhale ndi nkhawa, komanso kufuna kupereka chilimbikiso kwa anthu amene ali oponderezedwa, anthu amene ali amphawi, anthu amene amatengedwa kuti ndiosalidwa kwambiri, kunena kuti ifeyo tili ndi kuthekera kuchosa zinthu zimene zikuoneka ngati zakachetechete koma zikuphinja Amalawi. Tikayang'ana pa nkhani ngati imeneyi kwambiri tikungofuna kukhazikika kuonetsetsa kuna kuti udindo wathu ifeyo ndi chani. Udindo wa ife Amalawi, udindo wa ife ma activists ndi kufuna kukonza dzikoli, chifukwa palibe wina amene angatikonzere dzikoli ngati ife eno ake sitikutenga gawo. Dziko lathu linadalisika kwambiri ndilolemera, maminerals athu amene timapezana nawo tili ndi anthu amene amalimbikira kugwira ntchito, komano timapezeka kuna kuti kumbali yakutukuka ngati dziko zimene zisizikuchitika. Ndiye mafunso amakhalapo chifukwa chani zinthu ngati zimene zisizikuchitika. Tapeza kuti kusachitika kwa zinthu zimenezi ndi chifukwa cha Katangale amene watenga nthenje pakati pathu. Katangaleyi akutengedwa ndi ndani? Anthu amene tidawasankha kuna kuti atitsogolere ndi amene akusogolera kwambiri pa nkhani ya Katangale ameneyi. Chotero timafuna kufunsa kuna kuti atitsogoleri akuyenera akhale okhazikika kwambiri koyambirira kuna kuti munthu yasanakhale mtsogoleri tibwere ku nkhani youlula chuma chimene ali nacho, atifotokozere anachipeza bwanji, komanso ngati kotheka ationesere kuna kuti zikalata zake kapezedwe kachuma kawo ndikotani. Chifukwa zimenezi ndi zimene zinamwayizo zimene zikupereka nkhawa, zimene zikutipasa mafunso ona kuti tiziwe kuti chumachi achipeza bwanji mwina mu nthawi yochepa chabe. Ife Amalawi First tikuyitanira kwambiri atenga mbali onse amene amagwira ntchito mboma, kuphatikizapo anzathu amene akugwira ntchito ngati otitumikira. Mwachisanzo titha kunena nduna zathu. Tili ndi nduna zina zimene kuyambira mchaka cha 2020 kufikira lero titha kusimikiza kuti zalemera modabwisa, koma angakhale titafotokoza kuna kuti tili ndi ACB yathu yangokhala nyimbo chabe, palibe china chilichonse chimene akupanga. Kuti mwafufuze mukapeza kuna kuti nkhani za milandu zosiyana-siyana zimene zilipo lero amanga anthu powafufuza kuti anapeza chuma mosakhala bwino, powafufuza kuna kuti anagwiritsa ntchito ofesi yawo molakwika, koma lero mmene tikukamba pano ndi afulu akungoyenda.
yeti tikudikirirabe kunati dziko la Malawi litukuka. Chifukwa cha ichi tikulimbikitsa kwambiri kunena kuti kafukufuku akuyenera kuti achitike pofufuza nduna zimenezi, komanso kuwakakamiza kuna kuti aulule katundu wawo anamupeza bwanji. Pakuulula kupeza kwa katundu amene ali naye sitikungoyang'anira kuti popeza ali mboma lero ndi Malawi Congress Party kapena amene akumangidwa lero ndi opposition okha. Izi zikukhuza olamula angakhale osalamula, komanso zikhuze kwa iwo amene akuganizira kwambiri kuna kuti afunanso atenge udindo otsogolera ife Amalawi. Tikukamba moona mtima pano kuna kuti nduna zathu zikuyenera zipange declare kapena ziulule chuma chawo komanso mene apezera katundu wawo. Ndeti makamba kunena kuti muchizungu muja pempho ili silikungobwera kwa okhawa amene ali mboma, koma ichi ndithu tichitengere unati ndi chipangizo chopititsa patsogolo kupanga zinthu mwapambalambanda komanso moona mtima pofuna kuna kuti titsogolere dziko la Malawi. Anthu a dziko la Malawi akuyenerera ndithu kudziwa asogoleri awo kuna kuti akuwatumikira motani, asogoleri wandiona mtima ndi okhulupirika, ndicho linga chona kuti adzasamala bwanji katundu wa dziko lino kapenanso anthu amene akuwayang'anira. Ndiye tikunena kuti potenga njira ngati imeneyi adzisogoleri athu akuyenera aonesere kukhulupirika kwawo komanso aonesere usogoleri wawo wabwino, komanso ayike njira kapena ndondomeko zabwino zimene iwowo akazika azikumbukiranso kuna kuti azidzitsatira. Ku nkhani ya chisankho chimene chikubwera cha 2025 Malawi First komanso Amalawi anzathu atola nkhani, ife tikunena kuti tikupititsa patsogolo kwambiri kunena kuti adzisogoleri wanso onse kaya ndi a UDF, a DPP, a UTM, a PP, PDP onsewa tikufuna tiafunse kunena kuti asanafike pamenepo atiululirenso chuma chimene ali nacho anachipeza bwanji, komanso iwowa aonesere kwambiri kunena kuti iwowa ndi okhulupirika popanga zinthu mwa mtima wapambalambanda mu dziko lawo komanso moona mtima. Ationesere kunena kuti ayika ndondomeko zotani zofuna kukonza dziko lino mungangati atsogoleri. Izizi sitingozitengera pomwepa, zikuyeneranso kunena kuti zitionesere chidwi kapena kutionesera masomphenya enieni kwa atsogoleri athu ku nkhani za zisankho. Tidziwe kunena kuti pakati pa atsogoleri athu onsewa amene tikuyang'anira amene takangalika nawo ndi ndani amene angapange zinthu molondola ndi moona mtima. Ife mungangati Malawi First, the 4 regions komanso other sessional leaders who are present here timakhulupirira kwambiri kunena kuti kusata njira zimene zingathandize kubwezeresa ufulu komanso kupanga zinthu moona mtima za dziko lathu ndi zokhazo zimene zingapangiswe kuti dzikoli lipite patsogolo. Ife tiyima kwambiri ndipo tili okonzeka kunena kuti tipereke support, osangoti support yokha komanso tithandizire kunena kuti dziko lathuli kutengera madera amene anthuwa akutitsogolera akugwira ntchitoyi moona komanso mokhulupirika. Chotero takonzeka kuyang'anira, takonzeka kuthandizira njira zonsezi pofuna kuona kunati atsogoleri athu ndithu akupanga zinthu zoyenerera zimene Amalawi akudzifuna. Sitikungokamba kunena kuti atsogoleri apange zinthu zimoona mtima chabe, tikufuna tikambe kwambiri nkhani yokonza dzikoli kapena kulimanga dzikoli chifukwa chikhulupiriro cha Malawi chamangika kwambiri kwa atsogoleri. Tsogolo, kukhulupirika komanso chiyembekezo cha Amalawi chikudalira atsogoleri amene ifeyo timasankha. Chifukwa cha chimenechi chifukwa chake timawapempha komanso kuwakumbutsa kunena kuti akuyenera kukhala anthu opanga zinthu mwapambalambanda moona mtima pofuna kutsogolera dziko lathu la Malawi. Ife Amalawi First tikupitirirabe kupereka uthenga umenewu chifukwa choonesa kukhumudwa ndi mmene Malawi Electoral Commission ikupangiranso zinthu zake. Tikaona Malawi Electoral Commission ikuoneka kuna kuti ndi bungwe mbuyo mutimalizo ati ndi bungwe loyima palokha, koma panopa titha kuliona kuti ndi bungwe limene layima kwambiri ndi chipani cha nthawi imeneyoyo. So timafuna tipemphe kuna kuti iwo amene akupangira
akulephera kupanga kapena kuteteza zinthu zimene amalawi akuziyembekezera pamene tikuyang'ananso kwambiri chisankho cha pa 16 September 2025. chotero Malawi Electoral Commission in terms of my decision kapena ziganizo zawo zimene akupereka kuna kuti ife tikayende mathematic system ndi imene anthu ambiri akhala akuyikana akuyisusa sife tokha amaseso leaders amipingo akuyankhula posachedwa apa tinamva Sheikh Chabulika akuyankhulapo nkhani imeneyi zimene zizi kutisonyezera kuna kuti sitikungoyang'ana kuti opposition kapena ma activists ndi amene akuyang'ana nkhani imeneyi kwambiri komano tikuyang'ana kuna kuti chisankho ichi Malawi Electoral Commission isapange zofuna iwo koma apange zofuna za amalawi chifukwa chisankhochi chikuyang'ana kuti voti ya Malawi wina aliyense ikuyenera kuna kuti iwerengedwe. chotero monga takhala tamva kwa atsogoleri athu ma Dr. Bakiri Musi, Mai Joyce Banda akupemphabe kunena kuti meki ikhale yokhulupirika, meki iitane ma external auditors akayang'ane system yawo chifukwa zikumgwesa mphwayi kuna kuti ndi chifukwa chiyani meki yomweyi imene 2019-2020 idapeza anthu oti akayang'ane kafukufuku mu system ya meki atamvapo mphekesera zina. Lero kukumveka mphekesera zikuoneka kunena kuti anthu aja safunanso kugwiritsa ntchito kumva zimene anthuwa akuyankhula. Timafuna tipezerepo mwayi kunena kuti mavuto amene atsogoleri anzathu akumana nawo tizitengerapo phunziro. Mdziko la Malawi tavutika, dziko la Malawi amayi avulidwa, amayi jene ansa atukwanidwa chifukwa mwina chosasatira ndondomeko zina. Lero kusadayambike zimenezi tikupereka mauthenga ngati awa koma kukupezeka kuna kuti akutayirira akulekerera sakufuna kumva ndiye tikunena kuti apereke mwayi umenewu kwa anthu amene amavota amene ndi amalawi enu ake. chotero pamenepo ndikuti aonesera ndithu kukhulupirika kwawo kugwira ntchito moona mtima ndi kupanga zinthu zawo pambalambanda. Zonsezi zipangisa kuna kuti bungwe limeneli anthu alikhulupirire. Ife timakhulupirira kuna kuti ma independent auditors ndi ameneno akuyenera atipase mosakondera zinthu zimene system imeneyi ingapange. chotero tikupempha kunena kuti ameki ndithu afune asafune akuyenera amvere mwachidwi zimene amalawi akuwafunsa kuna kuti apange. komanso tikuyang'ana kuna kuti ameki pambali ponena kuti tikufuna ma independent auditors amene wakapena atenga mbali amene ayang'ane system imene iyi tikuwauza kuna kuti tikuwapasa masiku okwana 14 zimene zili sabata ziwiri. Sabata ziwiri zimene chifuna kuchitika ndi chani? Achotseretu system yawo imeneyi imene amalawi sakuidziwa yabwera ya chilendo imene mapeto ake ipondereze anthu pa ufulu wawo okavota. chotero mene ananenera president kunena kuti akubwerezanso inenso ndisimikize pano kunati tawapasa masiku okwana 14 kunati system imeneyi ichoke tibwerere kumene timayendera za chisankho kukavota mwamanyo. MEC ionesere kupanga zinthu poyera moona mtima ndi system yawo pofuna kuzindikirisa kuna kuti iwowa si election ya Malawi kapena kuti iwowa ndi amene apange chisankho koma amene apange chisankhocho ndi amalawi. Ma public officers akuyeneranso kunati nawo amvere lamulo. Amvera bwanji lamulo tawapempha kale pamene akuwulula chuma chimene ali nacho komanso mene anachipezera ku dziko kuti ife okavota ife owadalira ndithu tikhale olimba mtima kunati anthuwa ndi okhulupirika chifukwa pano tangozazidwa ndi mbava zokhazokha zimene timatha kuziteteza ndi malamulo athu ndikumanena kuti aya walataba koma tiyapasebe zaka 5 amalize then tizikayimba milandu. Chifukwa chimenechi tikunena kunati pali lamulo ena amene tikuyeneranso mwina tibwerere tiwaone sitingamasunge munthu akuba azibabe mpaka na zaka 5 ndiye kuti zinthu sizikutani sizikuyenda. ndiye tikunena kunati kukanika kumvera ndi kupereka ulemu pankhani imene ife amalawi first ndi maseso leaders anzathu amene tasonkhana pano tili nako kumene tikupereka lero. Izi zipangisa kuna kuti tiyitanise amalawi onse pa chinthu chimene chingachitike chimene chizatutumuse dziko. Ndizoona mwina anthu amaona zikwanje
mwina anthu ndikumaopa zikwanje koma nthawi ikakwana chikwanje chija anthu ngati sawo pamfuti watimowo chikwanje. Pamene tikupita kumapeto tikunena kunati atsogoleri athu ndi maso a dziko lathu la Malawi. Ndiye tikuyang'anira iwowo kuna kuti pamene nthawi iyi mwakhala mukusunga zinsinsi zambiri, ife tikupemphani kuna kuti tiyeni akwana nthawi muulule katundu amene muli naye, munampeza bwanji, komanso funding yake imabwera bwanji, ngati kotheka takationeserani kunati malisiti anu in connection ndi anzathu a Malawi Revenue Authority zimakhala bwanji. Anthu a dziko la Malawi akufuna utsogoleri wabwino, kutumikiridwa kwabwino, chotero tiye ndipemphe kupezeka kwathu kopanga zinthu poonekera chikhale chida chokhacho choonetsera utsogoleri wabwino. Kwa Malawi Electoral Commission tikufuna tikudziwiseni kuna kuti chisankho ichi chimene chikuyenera chichitike ndi ufulu wa anthu ovota, ndipo kupondereza ufulu umenewu sikukuyenera kunati kuvomerezedwe mu dziko la Malawi. Chotero ife tili okondwa ngati nzika za dziko la Malawi kuonesesa kuna kuti ndondomeko zonse za chisankho zasatidwa moyenerera, zasatidwa mopanda kukondera munthu wina aliyense kapena candidate wina aliyense. Tiyeni tilole kunati Amalawi akasankhe mtsogoleri amene akumufuna. Osayinira kalata imeneyi mtsogoleri wa Malawi First Bambo Boni Elias Kalindo. Zikomo kwambiri Malawi. Thank you so much, the President of Malawi First, for reading the statement in English, and the comrade for translating the same in Chichewa. We'll now go straight to comments. Any takers from the high table? They would want to add one or two. Thank you. Yeah. The more critical issue that need to be given space. Okay, thank you so much. Thank you so much. People out there, you may wish to know, are very aggrieved. Okay. So the grievances must be given space. Okay, thank you so much. All right, so as I said, any takers? Something, sir? Zikomo kwambiri atulankhani amene takumana pano komanso makomrades Malawi First, 4 regions ndiye na hotelo kunena kuti lero tachitenga chinthu chapamwamba kwambiri kuti Amalawi kunjaku amve chenicheni chimene chiidze pakukanika kutsatira zimene zawerengedwa ndi comrade Boni Kalindo komanso Mr. Francis Mpepo, Richard Mpepo pankhani ya zimene zikufunika kuti zisatidwe. Ine ndemanga yanga apa ndiya kuti ndikufuna ndaunikire mai Annabel Ntalimanja kunena kuti Electoral Commission make abbreviation ya Malawi Electoral Commission ikutanthauza kuti ikupangidwa fomu ndi misonkho ya Malawi. Chimenecho asachitenge iwowo ngati mwina ndi pati ya parcelo ya nyumba mwawo kapena ya chipani china chake chimene akufuna kuchibereka. Ife stilora Amalawi anavutika kusintha zinthu 1993 mwina sokubwerera mbuyo 1992 tikumvera pa Channel Africa ngati ena mwa inu mulimbo muno atulankhani mzaka zimenezo achina comrade Kamlepo Karuwa ndiye na hotelo kuyankhula kuti zinthu zisinthe malemu chakufa chihana kubweresa democracy muno Malawi. Lero lino zinthu ngati zimenezi patachitika chisankho cha 2020 kukupezeka kuti pakubwera ka practice komwe kaja tidakakana 1993 pa referendum kuna kuti muno mukhala multi-party system koma awa boma ili la Chakwera ili likuonetsa ndithu kuti sakufuna kumva za munthu podzera even Annabel Ntalimanja akungoonetsa kuti akuchitidwa order zochita. Ine
ngati Lighton Mangochi kuchokera kukalonga kuyimira Northern Region tichita chotheka kuti Malawi democracy ipitirire chifukwa pali ena amene anavutikira ali moyo. A former president Dr. Bakir Muluzi ulemu wawo ukuwayenera, Mai Joyce Banda ulemu wawo ukuwayenera, komanso kwa maremu ngati Chakufa Tom Chihana ulemu wawo komanso awuse mwamtendere. Inu atolankhani ndikuwuzeni motsimika pano kunena kuti takhala tikuona nkhani enanu mmatuma nkhani kuchokera ku Mozambique after results as mathematic machine ndiye kadziko kathuka aka kama kilomita wochepa aka kamene atsogoleri amalephera kuyendetsa dziko ili, koma tikagwa muchi chiyesero choti mathematic izatulutse zotsatira ndikuzapezeka kuti Amalawi atuluka pansewu. Kodi nchabwino chiti kupewa kapena kuchiza? I think tiyankhana apapa kuti kupewa ndikothandiza. Ndiye uthenga ndi uwu, inunso atolankhani pena pake tandioneseseni bwino. Atolankhani inu mukugwira ntchito mwamantha mdziko muno, kaya munachitidwa capture muliuze dziko mukamapereka mafunso kwa anthu kuno, muliuze dziko chimene chapangitsa kuti utsogoleri wa Chakwerawo muubereke. Zinthu zikulakwika Deire ngozi zikuchitika, koma none of you makachita cover zimene zijazo. Tikapita ku Chitipa Ilomba Mbilima kuli nsewu umene kuli makontrakta 30 km zaka 4-5 palibe simalondereza. Ndi chifukwa chani? Koma utsogoleri wapita mtalika muna uthandizira kuti upange chitukuko. Misewiri muno ya China edi, bridge ya Japan edi yo guarantee yo. Ndi chifukwa cha inu kulondoloza kwanu chikuchitika ndi chani? Muliuze setsiko. Kuchoka kwa ineyo Lighton Mangochi pasi pa Comrade Boni Kalindo ziko mwambiri. Ziko mwambiri poyambirira ndipereke ulemu kuno ku high table komanso atolankhani nonse amene mwabwera. Takondwa kwambiri kuti mutamva kuitana munafunitsitsa mukakhale nafe mukamve kuti kodi Amalawi akufuna chani, Amalawi akuti chani ku dziko kuno. Ineyo ndimafuna ndiauze ana bero mtalimanja kunena kuti dziko lino sila amayi anu, ayi sila atate wanu, dziko lino ndila Amalawi. Ndipo kuti Amalawi zimene akufuna ndizonena kuti chisankho cha pa 6 September chisakhale chisankho choonongeka. Akufuna chikhale chisankho choti miyoyo yawo ipindule. Ndeni mafuna ndinene ndikupatsani chenjezo ili kunena kuti kumekiko muli kwa anthu ochepa kwambiri amene tikakuyerekezani ndi population ya dziko la Malawi ndinu anthu ochepa mwina 20, 30, 40, 50 amene muli kumeneko. Nde musawononge ufulu wa Malawi 20 miliyoni chifukwa chakuti nomwe apatsidwa kamphamvu ndi malamulo athu pokuyikani pamenepo kuti muyang'anire chisankho mutakhotetsa mwadala. Chenjezo elili tifuna tikupatseni kuti madandaulo a Malawi sakupangirani ubwino pa moyo wanu. China nimafuna ndinene kuti musatipangitse fa Malawi kuti tiyambe ziwawa mdziko muno chifukwa cha inu anthu awiri kapena anthu atatu. Mulipo wena amene mumadzimva kuti ndinu amphamvu, mumadziona ngati muli ndi ulamuliro kamunakula mimba, ndiye mumadzilenga ngati kuti dziko lino lili m'manja mwanu. Zimenezo muyiwale nzakale mphamvu zanu pamene tikuwerenga kuti masiku akuchisankho akhala ochepa zikuchepanso mphamvu zanu. Ndiye tifuna tinene kuti ngati apezeke wina onyalanyaza titakupatsani ultimatum ya 14 days kuti mukonze mavuto amene Amalawi akudandaula, inu nkuchitira dala. Mukasonkhe zikwanje zambiri. Aja mmachita sponsor zikwanje, mugule zikwanje zambiri chifukwa kukaterera. Kuterera chiyambi chichapanga anyamata zathu kunzuzule mwana anyamata akunzuzu. Ni pang'ono pamene pacha. Ndiye tifuna tinene kuti mulole mauditors ayang'ane komanso zolola mauditors ipo ine sindikufuna chifukwa sitikugwiritsa ntchito mathematics. Mauditors otayika uko chifukwa mathematics sigwira ntchito.
simatematiki chotsani tigwitse ntchito maerengero athu amene timapanga kuno. Ife Amalawi kwathu kunoku tisadafikepo pa mulingo tikhoza kugwitsa ntchito simatematiki. Mwachitsanzo olo even network ya phone yomwe ikumavuta mtauni munomu wati mo simatematiki. Ikukanika phone kuti uyimbire ndiye muzika tuza kuti ayi simatematiki network sila libwino pena. Simatematiki kuno ku Malawi kulibe, mupangane kumeneko. Mukakhala kumeneko muzuzana zoona. Amalawi sitikusekererani ngati mene takusekererani zaka 4 zapitazi. Timadziwa timaona ngati kuti mwina ndino anthu akufa koma sindina akufa. So musapange kuti no zipani ndifa Amalawi zotsutsa amene akudandaula ndima amachalichi komanso ma organizations osiyana tipange boycott chisankho chimene chife sitikufuna. Ngati pa 16 September patapeze kuti 40 sida chitike mudziwe zoti mudzakhala mdziko muno mopanda president. Zimezo sitidzalola. Ndiyeno ndima amenewa ine ndimangofuna ningokupatsani chenjezo mumandidziwa sitiyang'ana kuti ndinu ndani. Nimafunanso ndinene kuti pali chodabwitsa chimene tikuchiona kuti pala anthu ena amene tidakuyikani ntchito yoyang'anira dziko lino loteteza ngati asilikali mumakakhala nawo kumeki. Ndigwira ntchito timeki tadziperekana kuti umanitani. Zaka zonsezi kwakhala kopanda inu asilikali kuti muthandizira chisankho lero mukabwera mwaona chani. Ndefe sitingakuopeni chifukwa chakuti mavazi ovala za green ayi. Anake dziko lino ndifeyo amene tikulankhula. Misonkho imene mmalandira ndalamazo kumeneko ndi athu. Ndefe anu ake tikuti chisankho chikhale chapoyera komanso chochitika mwachoonadi. Owina awine kuti wawina. Osati mubereka munthu chifukwa chakuti wakanika zaka 5 zapitazi cholinga chomuteteza kulibe ulendo uno. Mawu amene nafuna nkambe ndi amenewa zikomo kwambiri. Kumpando olemekezeka bwana board chairman Right Honorable Bon Kalindo ulemu wanu. Ma comrades amene muli kutsogolo uko ndikupatseni soni ulemu wapadera. Ndi nene motere comrade Bon Kalindo, nkhani zomwe tili nazo pano ndizokhudza ifeyo amene tili enu ake. We are the people that employed you, the people of Malawi. Amene tidakulemba ni ntchito akumeki ndifeyo. Tikamati pali chairman Anabelo si wina adamuyika kumene kuja. Ndi inu ndi ine. Let me come back slightly. Ndibwerere kaye kumzuzu chiwanja cha Mzuzu. Ulemu wanu, I salute you, comrades from Mzuzu. Monetsa kutekera, monetsa mphamvu ndi mangolomera. Chifukwa ichi tukupatsani ulemu wapadera. Ndipo continue, aluta continua. Our comrades ku Blantyre, that was commendable. Will not let you alone. Will not let you go. We are with you, comrades. Our fellow colleagues, amenitili in this high table, komaso kwina kuli konse, simulinoka tili limodzi. Ndiye ndibwere kufundo imene ndimafuna kuti ndi sakatule. Kunena kuti amayi ndi abambo, dziko lino si lobweleka. Dziko lino, this country belongs to you and me. We are the authors and finishers of our faith, and this is our country. And then dziko lino tililemekeze kuti Mulungu adatipatsa kutekera kwathu. Inetu ndikuti pepa la italisiyani kai. Tikambirane. We are discussing thoroughly critical issues. Inu ndife tikambirane poona kuti nkhawa za inu ndi ine ndi zimodzi. Misonkho ya inu ndi yanga ndi chimodzi. Mavuto anu ndi mavuto anga ndi amodzi. Nditiyeni tikambirane tikonze Malawi pozindikira kuti Malawi yusiwa wina, Malawi ndi wathu. Ndiye ndinene kuti pamene tukamba nkhani zonsezi tintiunike tsinde la zonse. Ndikunena kuti Anabelo Ntalimanja, you are not above the law. You are not more important
than the employer. You are not above everyone. Ifeyo tikunena kuti inuyo ameki mugwire ntchito yanu mmene tidakulemberani ntchito komanso tungopanga izi pongokupatsani ulemu. Would have been much happier if you people amene muli kumeki today you could have stepped down. Mukanatula pansi lerolo. We don't need this nonsense. Chifukwa misonkho imene tidakupatsani si imene tikuenjoya, si tikudyerera, tikuvutika. We are struggling each and every day. So because of that, as a citizen of this republic, I urge all of you to stand up collectively, not independently, but collectively, tigwirane manja pozindikira kuti palibe wina amene ali above the law. Tigwirane manja titeteze dziko lathu pozindikira kuti Malawi ndi wathu. Malawi sobwereka. Malawi wina aliyense atenge gawo pozindikira kuti tonsefe we have the right to save our country. Thank you very much. Thank you so much. Can you use your mic? I think there is one last. Olemekezeka Commander in Chief at Panaponi Kalindo and my activists on Samina do so grow Moses Sonja Rankani Ronse in a Mongandane Nagare and Ujoga Economic Freedom Movement that will end President Windram President is with his tattoo. We get a Nadi Pompano. The national press briefing pompano after Titabida will make the Ngadigura Malawi Civil Society Organization Coalition. Ngadimuna amva kuti kumene koko kuna buga chipwirikiti fusto limene linaperekedwa kuti kubuga chipwirikiti linali ineyo. Kumapeto kwa meeting iko kuti kuhambe kubwera chipwirikiti mpesi ngati chief elections officer azamba kumenya table. Munthu wake ndinali ineyo. Ndiye ndifandira nkule chinthu ichi kuti zinatitengera nthawi kuti tikumane nawo anthu awa. Zinatitayisa nthawi. Chifukwa kumapeto kwake zimene ife timawapempha sanafune kumvera, anapewa ntani manja sanafune kumvera. Mpesi amene ali chief elections officer anayimira kwamba kumenya tebulo. Makomishona ena amene mujamatuluka kutitenga ngati kuti ife ndife anthu opanda ntchito. Ndiye ndimafuna ndikuuze ndisopano ino anapewa ntani manja Malawi Electoral Commission yonse kuti lero mutiyamba kutiona kuti ndife anthu ofunikira tsopano. Popeza nthawi yanu yatha. Ndichiteso woni a security apparatus ya ku State House. Amene munabwera kumati opyeza. Mmozi mwayi wachikulewa kwenda Ford Ranger ya black twin cab. I've just forgotten the registration number, but I have it in my records. Then ndifuna ndikuchite ni woni in a security apparatus ya ku State House. Kuti I don't know what is there between you and Malawi Electoral Commission. Ndichiteso woni police mobile services. Kuti I don't know kuti munazaza na makorido mwantundu wanji kuti mafuna mundipange chani. Zochita na ambushi mziko muno zinatha kale that is gone. Then ndikuchenjezeni kuti inu maka Sumayi Yolam. Be careful. Chipewa mavalacho muzachivula nthawi ina muzakhala ngati ife. You'll be a civilian. You need people kuti muzachita nawo interact. How will you interact with people opo mwachita nkhaza mwapa? Even izikwanyezi kutulukazi, it's because of the Malawi Police Service. We warn you in the strongest terms. This should stop immediately. Ngati ndizikwanje tulusani, Amalawi akapeza suna apparatus yawo yoti athe kudusa bwinobwino. Koma ndikuuze ni chikuti pamene mwatseka njira, Malawi ndi wankulu, njirayo akasegula. Ndipo Mulungu wakumwamba ali nafe ndipo chigonjetso chilipo. Zikomo kwambiri. Chabwino. Ule mu nyumba yonse. Ndifuna ndilankhulepo monga za chisankho chimene tikuyembekezera pa 16 September pano. Amalawi ochuluka maso awo ali pa chisankho chimene chichi. Ndiye ndifuna ndilankhulane nanu mayi Anabewu Ntani Manja maka nkhani ya chisankho. Iniyo ndi mzimayi. Mukudziwa Malawi wathu mmene alili. Malawi wathu ndi ochepa, Malawi wathu sitinathamangepo. Malawi wathu sitimadziwa kuti mfuti ikamalira uko tamathawira uko. Kapena chikwanje chikamatere tangozionera pakati nthawi kamene kaka kuti kumatuluka zikwanje anthu amakhabidwa kaya matani. Komano ndimafuna ndikudzisimikizire kunena kuti chisankhochi sichimafunika kuti
muchitengere mbali ngati inuyo oyang'anira zachisankho. Anabelo Ntani Manja ndimafuna ndikuwuzeni ngati mzimayi enzanga, amalawi ambiri azimayi akuzunzika m'Malawi muno. Ndi zambiri zimene zikhoza kuchitika after chisankho chitakhala kuti mwachipanga favor amene mukupangira chonchimo. Ndimafuna ndikutsimikizeni nena kuti apapa iniyo musatenge mbali ngati mukupangidwa pressure ndi anthu ena ake ndikwabwino mpange resign. Dhani kuti mukapezeka kuti mwapanga chisankho mwa by force imene mukupangiramu mukukana kunena kuti anthu asayang'ane mu system kuti makamaka pasakhale auditing. Ndikwabwino kuti mwina anthu ena apange audit chifukwa yonena kuti imene zikhoza kukhala kuti zilipoyera anthu adziwe kuti mwanyamula chani mu system imene mumu. Chifukwa system imene mukukanizayo ndiye chisankhocho ndiye chimene chikufunika nchonena kuti mukanalola anthu ena apange audit. Dhani kuti mukakane kuti iyayi ife tiuzabe mathematics then iyayi tizapanga kuti iyayi ine naona ngati kwa inuyo ndinu mzimayi omvetsetsa. Iniyo munayenera kuti munyamulepo mbali ndithu okha ngati mzimayi kudziwa kuti pamawa pasabwera chiyani takhati takaniza kupanga audit tikanipeze kuti takakamiranso mathematics chimene chingazabwere after chisankho ndi chiyani. Munayenera kuwaganizira azimayi anzanu. Munayenera kudziwa kuti pali anthu ena amene ali aulumali kuti azathawa bwanji. Taona anzathu ku Mozambique azunzika, taona anzathu ku Kenya azunzika, kuti muonesesa amene amazunzika kwambiri nda amayi ngati mene tilili ifeyo. So nimaona ngati kwa ineyo ngati mayi nzathu munayenera kuamvetsetsa amalawi ochuluka amene akudandaula za mathematics. Ndikwabwino tiyuze manyu dhani kuti tikapeze kuti tapezesa malawi wathu pa mavuto. So amayi Ntani Manja ngati mukundiva padakali panopa tamvetserani ndithu tavomerezani kuti ife tiyuze manyu m'Malawi muno chisankho chikapitirire. Dhani kuti mukatenge mathematics mukayuze nimene mukanizira system kuti anthu ena apange auditing. Kodi anthu akukhulupirirani bwanji? Anthu akudalirani bwanji ngati kuti iwo ndinu mukuyimira Malawi? Iniyo ngati mukuyimira Malawi aliyense munayenera mumvetsetse amalawi aliwonse amene akudandaula osati mukakhale ndi mbali imene mwanyamulayo chifukwa zikuonetsa kunena kuti anzanu anthu ena achipani chinacho akusuzumira ku system. Anthu ena awo amene mukuwakaniza anthu ena achipani china mukuwakaniza ku system. Chimene chikutanthauza kuti iniyo pali chimene mwanyamula mwa inuyo. So ngati inuyo mukupangidwa pressure kuti inuyo mugwire chinthu chimene chichi ingopangani resign dhani kuti Malawi akakhale pa mavuto ozunzika ndifeyo Malawi. So chinthu chimene chichi chimapezeka pa 5 years kamodzi ndi mwayi wa Malawi kuti akasankhe chimene akufuna osati mwapangire zochita iyayi. Musakakamize muzinthu zanu. Ndikwabwino inuyo muvomereze kuti apapa amalawi asankhe chimene akufuna osati inuyo mukakakamize. Zikomo kwambiri. Thank you so much. Because of time, we'll go straight to question and answers. So my colleagues in the media, there are 2 mics. We are going to be using both of them. We'll be combining them whenever we are asking questions. We'll take the first round of questions, and may we please go straight to the point. Thank you. So if you have a question, you raise up your hand and the mics will find you. If any, that is. Mr. Billy. Alright, ine dzina langa ndi Imon Piringo kuchoka ku Zodiac. Kwa ukulu makamba vonera kuti pankhani ya declaring my assets manena kuti ma public officers kwambiri mukutsindika kwa nduna ndiye mwachulaponso kuti ma presidential candidates mwina chifukwa chani mwapanga focus pa ma presidential candidates kuti apange declare ma assets awo kuti anthu amene abweranso ngati ma MP amathauza khani mwayo zakhala mwina nduna kutsogoloko. Zikomo. Ndi ankiretu funso limenelo. Lamulo linakhazikitsidwa kuchokera ku parliament ndipo ichi sizongolota ya kunena kuti every public officer akuyenera kuchita declare ma assets yake kuulula chuma chimene ali nacho ngati njira yothanana ndi nkhani ya corruption. Mukuza kuona kuti ngakhale ACB ilibe mano eni olumira anthu chifukwa kuno ku Malawi imangokhala nyimbo yopanda kolasi. Andi ndizokhumudwitsa kwambiri ngati dziko la Malawi lokuti timangokhala ndi ma program abwino pa pepala
koma kuti tiagwiritse ntchito timalephera. So ife tikufuna kuti zitsanzo zeni zikhale amene ma president anthunso ndunawo komanso ma MPs mwachitsanzo ine mene ndinali member of parliament ndimachita declare ndiponso kuchita declare kosika monse komano annually. So tikudabwa kuti ngakhale system ya office imene ya declaration of assets ili quite, it is not having the teeth. Zetu kuwapempha kunena kuti nthawi yakwana andiso sinkhani yonena kuti tikufuna akuti apange declare. No, system yonse aliyense palibe za kapena za witch hunting. Tikufuna wina aliyense azichita declare osakhala kuchita single out munthu ndekuti kumene kuti kulakwisa ndekonso we are defeating the purpose. Mr. Matonga from Times. Mwakambapo nkhani yokhudza Smartmatic ndiyo user ma auditors. A week ago, Meg inali ndi msonkhano mena Martinek kumene mundu kubera inaso mwamagulu analipo mpano. Ndipo inafotokoza kuti sanalandire kodandauliro se formally written kuti kupita kubungwe la Meg yofotokoza za mavuto amene ali mu Smartmatic. Komanso bungwe la Meg linafotokoza kuti alola ma auditors munthu akafuna information iliyonse yolembera kubungweleyo adzayankhapo ndipo azakhala ndi kuthekera kufotokozera zimene munthuyo akufunsa. Inu munatengapo gawo lina lilonse pa zimene bungwe la Meg linafotokozerasi? Kumene konde kutumbwa kumene timanenako kumene konde kutumbwa chifukwa iwo they are not supposed kuti azifunsanso anthu kuti amene akufuna nde alembere ife atiziwise zimene akufuna kufufuza. No, amalawi eni ake achisankho akunena kuti sitikufuna kugwiritsa ntchito Smartmatic komanso tikufuna tikachite audit. Munthu amene amaendesa galimoto akafika pa road block apolisi akamuyimisa kunena kuti tifuna tiseche galimoto iyi ngati akuyikaniza nde kuti wabisamo zina zache. Ukamachoka mu shop ngati yakukusecha inyaka ya shop iwo kamakana nde kuti wabamo zina zache. So zikuoneka ngati awawa pali zina zake zimene aba ndi akufuna anthu ena asatani asaziwe. Ndetu kunena kuti anache sife ifetu ulomfutizo zitulukati nangasi agawana anthu tiri ready to die for this country, and for this country to be where it is now it is because somebody died. Maybe your uncle, your niece died a long time ago, so we are just following the same path. So we are not even afraid to die, but hii Smartmatic hii wina ajapita nayo kumanda zikoma. Yeah. Ine ndo Stini Katunga kuchokera ku Nzati. Pankhani ya Smartmatic yomweyi bungwe la Meg mbuyo mulina fotokoza kuti akupanga izi mulingana ndi malamulo achisankho komanso kuti nthawi yomwe amabweretsa ndondomeko imeneyi anapanga ku Nzati zipani zomwe zili masitekuda ofunikira kwambiri pankhani yoyendesa chisankho. So timangofuna kumvetsetsa kuti dandaulo lanu lalikulu ndilotani pa ndondomeko imene ya Smartmatic komanso muli ndi chikhulupiriro kuti pakhala kusintha kwina kulikonse kutengera kuti tamva ena pompano kuchokera Economic Freedom Movement kuti anauzidwa kuti palibe chinaiso chomwe chikusintha masiku 14 mukuonadi bungwe la Meg likupanga zinthu zomwe mwafunsa kuchita zikoma. Mwina amene amachita konzatiwo si Malawi First, sia Economic Freedom, sia Lighton Mangochi, sia Four Regions, sia Banda, mwina amafusa na ndena lino ni gulu linatu. Ife sitimagawa maswiti. Ife zimene zo apanga afune asafune hata nikoti apanga chifukwa akanakhala kuti zisankho ndi zaiwo sibwenzi bana kumapita mmizi mukumalembesa to akanango votera na okhaokha osatikhuza ifeyo chimene chocho ndi chibwana, and that's why andale amatitenga ife ngati zisiru zawo ali ngati makasi wawo. So nthawi yokuti nonsense should end is now. Yes, now is the time and the time is now. Tisasekerere zimene akuti pangirazi From Nation. How you can do? Okay, ine ndi Steve Pemba Moyo kuchokera ku Nation Publications. Ndili ndi funso langa limodzi. Makamaka lokhudzana ndi zoona kuti akuluakulu akuyenera ndithu kuti akutsatira ndi malamulo akuyenera kuti aulule kuti ali ndi chuma chanji komanso anachipeza kuti.
ndi ndikakumbuka pakatipo linaliponso gulu lina lidadzabweranso nkhani ngati yomweyo ndipo kudatuluka mansala osiyanasiyana lina mwa mansala linalonena kuti bungwe silingabwere nkungotiuza kuti tatiuzani muli nchani chifukwa pali maofesi oyenerera kulondoloza zimenezo. Apa tikunena maofesi monga ngati ku nyumba ya malamulo komanso timati Office of the Director of Public Officers Declaration. Kodi maofesi ngati amenewa inuyo mwakambirana nawo pa nkhani imeneyi kuti mwina iwo ayese kugwiritsa ntchito mphamvu zawo kuti akuluakulu aulule kapena mwangozitengera kuti basi pa level ya bungwe ziko? Choyambirira tithokoze anzathu wa CDD adabwera sapombano kuchita tako issue ngati imeneyi, tithokoze kwambiri. Koma mwina iwo aja amachita tako kuma individuals, koma ife tikunena kuti aliyense ogwira ntchito za boma public officer akuyenera kuti achite declare. Ndiponso pa sinkhaniso yopemphana ya it is the lamulo linakhazikitsidwa uko, ndipo kuli access to information amenso tinachita champion mosi mwa iwo ndineyo when I was member of parliament. Ndipo palibenso zowapempha ngati kapena zinthu zonse za amayi yawo, zinthu zonse za dziko akuyenera amve kumene aliko and azichita follow the system, because akuonekanso kuti nawonso ali compromised. Maofesi amene wa ACB komanso Office of the Delegation of Uja Access ali compromised, akuoneka ngati nawonso akupanga zinthu za chinyengo, ndiye ngati nawonso atopa aole matewera awo azipita kwawo. Ife zonyengerera munthu siti kufuna ya. Yes. We have exhausted all the questions from our side as members of the press. Now I will give the high table to wind up. Thank you. Ndingo pera mphongo pa zimene alankhula zinzanga kunena kuti ifeyo monga mene mwationera kuno we are a serious people, a serious group. Zimene tikupanga mosatira malamulo a dziko lino, ndipo palibe amene angatiyimise. Tikusatira democracy, and democracy ndimene kuti pasa mphamvu. Democracy ndi mfuti, democracy ndi yamphamvu kwambiri kuposa mfuti. Democracy ndi chikwanje supada akuchepera kwambiri ndi democracy. So ifeyo tabwera pano ndipo zimene takamba panozi sitinabwere kuzatukwana munthu amene zamupweteka ndi kuti pali china chake chimene akuchita cholakwika, koma ichi ndi chilungamo cha nkhani. 14 days tibweranso tizalengeze pompano the next course of action. We are not relenting because anthu andale ndi ma other officers amatilenga ziko lino ngati ndi lawo, ifeyo amene tilimwe ife ngati zisiru. So ifeyo si ifeyo koma mwina omwewo mmatolawo muzipanga nawo zimenezo koma ifeyo gulu lache ilili ndife ana okwiya kwambiri. So ndikuthokozeni atolankhani ndipo nkhani zimezi mukaziuluse opanda mantha chifukwa ziko lino ndirano amene amapangisa kuti ziko likhale lotukuka bwino ndinu atolankhani. Iniyonso mukabwerera mbuyo ndikumaopsezedwa ena nunso mmathawa kumathawa mwina akutiyegazo muzipita nawo kumene kujako makaona kuti zinthu zikuyenda bwanji, osamakhala kumangolekerera. Ziko lino muli mavuto ambiri muziko munomo chifukwa cha kuwalekerera anthu andale, few individuals amene amachita own this country. So ndikuthokozeni chifukwa cha kubwera kwanu. Thank you very much. Briefly, ndingapemphe kunena kuti members of the media, you are a key asset of the state. The country depend and trust you people. And can you reflect yourself, members of the media? Is all that you're doing enough for the nation? Or there is a reflection that something is lacking in you, members of the media? Because we count and trust in you. And ifeyo ndifanthu kuti tili ndi kuperewedwa koma kuperewerako tikuyembekezera kuti tinenera kupangidwa capacitate ndinu members of the media and collectively bwezi tikumagwirana manja. Koma how often you members of the media mumakhala mukutenga responsibility for the interest of the country? For the interest of the country, how much do you do, members of the media? Mumatani. Nanga how can we collaborate collectively? Ziko mukambiri. Pomalizira ndifuna amalawi nonse mukutiona kuchokera ku Nsanje mpaka ku Chitipa kunena kuti ine ngati Lighton Mangochi ndili malo ano kuyimira chigawo cha kumpoto, sindili ndekha. Ife tikutsimikizirani kunena kuti mathematic machine background sigwira chifukwa
taziona mulungu amalikonda dziko la Malawi chipanda kuoneka zinthu zimenezi cha ku Mozambique bwezi tikubwekera kuti mathematics ndiye chitukuko cha chisankho koma tisimikizire pano kuti 14 days yaperekedwayi ngati simuchita act mayi Anabel Ntani Manja komanso ino amene mukunkankhira mzimayi chifukwa mayiyu akupangidwa remote control ndiye ine ngati chigawo cha kumpoto tili kufupi ndi Songwe border mademu athu ndi wotseka border athu ndiye uthenga ndi umenewu musankha mathematics kapena kutsekedwa border. Thank you so much. That marks the end of our program this morning. After this.